Муха дийш ду цунна, и гойтур ду, уггар хьалха доца йозанца волуш ву со. ХӀара йоза цара ялта дуьйш метте. Муха бара? И паччахь меттеш хуьлуш. Ялта дуьйш. Ялта дуьллуш. Иштта доккха кхабанаш ма бу. Цига мел ялта диллина, иштта йозанаш шен билгалдеш хилла цара. ХӀинца цу йозанах цхьаъ ду хӀара, иштта гучудаьккхина, археологашка гучудаьккхина йоза ду. Масала, кхуза Ӏилманхой кхунна Б аьлла. Б. ХӀара Дела гойтуш идеограмма ю. ХӀара детерминант, кхунна тӀаьхье йогӀу цӀе, Делан цӀе ю аьлла юьйцуш ю цара. Масала, хӀара хьал аьлла дешна цара. ХӀара ди аьлла дешна. ХӀара ни аьлла дешна. ХӀара ни аьлла дешна. ХӀара ал аьлла дешна. Ал, туркойн шайн хӀо. Латинан мотт. Латинан мотт. Латин алфавитца яздеш ю со. ХӀара шу иштта тӀедиллина, иштта сиз диллина. ТӀаккха шу ду и? Шу санна диллина. ХӀара и аьлла дуьйшуш ду, амма и аьлла а дуьйшуш ду, йи аьлла а дуьйшуш ду хӀара. ХӀара С диллина юха, И диллина юха кхуза, цхьа хьарк йиллина. Си хир ду, да? ХӀара ни аьлла дуьйшуш. ХӀара боьрша саг гойтуш. Боьрша саг гойтуш. Боьрша саг гойтуш детерминант. А зуда гойтар муха хир дара? Зуда гойтар. Зуда, юха са, кхузахь гойтар. Зуда гойтуш хенахь хӀара юьллуш ю цара. ХӀара. Хьалха жим ю. ХӀара сал аьлла дийшуш ду. Сал. Салнаш гойтуш. И зуда юкъа юй? Кхул тӀаьхье йогӀур ю, йогӀу цӀе зудчун цӀе ю. Иштта яздина, амма хӀара Сумери иштта гайтина. Зуда иштта гайтина. Зуда иштта гайтина. Зуда хилар иштта гайтина. Юкъахь сиз хилар ду. ХӀара хийцалуш иштта хилла. ТӀаккха хӀара М аьлла а дешна, Л аьлла а дешна, хӀара цхьаболчара Л дешна, цхьаболчара Л дешна. Юха хӀара, масала, хӀара кхузахь юха Д дешна, хӀара Ри бохийла ду. ХӀара Ду аьлла дешна цара, хӀара юха Ри аьлла дешна, хӀара иштта юха и дина, С аьлла дешна цара. Аш масала хьинхой. Транскрипт юха, юха боьршал гойту. ХӀара Ар аьлла дешна цара. Ар. ХӀара Гиш аьлла дешна, иштта. Гиш яра, геш санна а дешна. ХӀара Ти аьлла дешна ду. ХӀара Хьа, кӀел сиз диллина, Хьа санна дешна ду. ХӀара Ни ду, юха хӀара С ду, С, Э. ХӀинца юха И, И ала, Йи санна а дешаш ду. ХӀара Ни ду, хӀара юха Хьа, И санна дешна ду. ХӀа, пардон, хӀара А. ХӀара А, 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 амма кхуза апостроф санна цхьа хьаьрк йиллина цара. И ца дишделла меттан цара. ХӀара юха Ри аьлла дешна ду. ХӀара юха иштта комма дуьллуш кхин, хӀара шу санна юха лакхара санна, амма факт церан. ХӀара У, амма деха У санна. Иштта. У. У санна дешна, амма и ас дуьйцур ду. ХӀара Ни дешна. ХӀара цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, хӀара пхиъ бохийла ду. Пхиъ бохийла ду. ХӀара эзар бохийла ду, амма ций ма ю, кхунах тера йиллина, амма эзар аьлла дуьйшуш ду хӀара, цара эзар аьлла дуьйшуш ду. Эзар, Эзар аьлла дуьйшуш ду. Аз муха да, аз, эзар, аз муха да. Аз ций санна дийш ду, кхунах санна дийш ду. Ций санна дийш ду, амма хӀара эзаран метте диллина ду, идеограмма ю. ХӀинца и муха дийшалуш ду, ца хаьа суна. Кхузахь муха дийшалуш ду, ца хаьа суна. Амма кхузахь муха дийшалуш ду, и гуш ду. ХӀара эзар санна, Иштта вайнех маттахь язйо. ХӀара эзар дешна. Масала, хӀара ме, э аьлла дешна цара, амма хӀара дош бе, бе аьлла а дешна ду хӀара. Цундела хӀара ар дац, цӀар ду. Я дац, цар ду. ХӀара гиш аьлла дешна, хӀара дош. ХӀара доша и дечкан йина хӀуманаш ма ю, цунна хьалха дуьллуш детерминант ю хӀара. И уьш кхул тӀаьхьа йогӀунаш, иштта дечках йина билгал хилийта. Амма кхузахь и иштта диллина дац. ХӀара геш аьлла дешна ду цара. ХӀара ти, тил аьлла дийшалуш ду. Масала, цӀе тиллар, цӀе елахь, цӀе тиллина бохуш, хӀара тил хуьлу, амма вукху метте ти аьлла а дийшало. ХӀара дош хӀи аьлла дешна цара. КӀел хье, хӀара хье ду латин накъотахь, кӀел иштта сиза диллина. ХӀи санна дешна. Амма хӀара суна хетарехь, юха а диъна тӀера догӀу, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ. Диъна тӀера догӀу. Масала, хӀара иштта яздинчу хенахь, масала, иштта яздинчу хенахь, диъ аьлла дийшалуш ду хӀара. Амма хӀара, масала, бепиг бохийла а ду аьлла сумерих. Кхузахь. ХӀинца суна хӀокху тӀера дӀаволало. ХӀара сумерийн маттахь саг аьлла транскрипт дина цара. Сумерийн и сурташ тӀера хӀо зайл йозийна хийцинчу хенахь. ХӀара саг аьлла яздинарг дог бохийла ду. Дог. ХӀа, дог бохийла ду сумерийн. ХӀара ге аьлла, хӀара ге, ги аьлла дуьйшуш ду. ХӀара аьрз ду. Аьрз ду. И нийса яздина дац, хӀара дац? Нийса яздина дац, меца, хӀунда аьлча хӀара урартун йозанаш тӀехь а ду. Масала, арз, аьрз десинчу хенахь, и маӀан нийса шен метте дӀахӀотту. Кхетий? ХӀара юха а дог ду. ХӀара хуьлу аьлла дешна ду. ХӀара нормал сумерих цара эс диллина, цунна тӀехь хьаьрк юллуш диллина, амма хӀара ца, цӀа аьлла гуш долуш ду цигахь. Дош тӀаьхье долуш хенахь, ци, ца аьлла дош тӀаьхье диллина ду. ХӀара шиъ цхьаьна хилчу хенахь, хул аьлла дешна ду хӀара. ХӀинца хӀара шолгӀаниг дага ца де, ура а хила мега хӀара, иштта маӀан ду урартун дешнашкахь. ХӀара гиг аьлла яздинарг Ӏарж буьйса бохийла ду сумерийн маттахь. Ӏарж буьйса. Ӏарж буьйса бохийла ду. ХӀара ну, цара дукхахьолахь и ца хилар гойтуш дош ду аьлла диллина ду, амма урартун дешнаш юккъе хӀара ну, нур санна дийшалуш ду. ХӀа, нур. Нур, нир, нур санна дийшалуш ду. Масала, ма нур яздина, ма ну яздина, и ма нур бохийла ду. Малхи нур яздина ду. Малхи нур яздина ду. ХӀа, цигахь нур аьлла гуш долуш ду, амма ну аьлла а дийшалуш ду хӀара. ХӀара об, уб аьлла дуьйшалуш ду, хӀара ту аьлла дийшалуш ду, амма иштта олу. Идеограммаш тӀехь лехамаш бан беза. ХӀунда аьлча кхузахь 10 гойтуш ю, кхетий, те кхузара догӀуш ду. Муха гайта вай? ХӀинца цхьаъ, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, пхиъ кӀелахь ду, 10. 10. 10. ХӀара те цигара догӀуш ду. Кхетий? ХӀара ту аьлла дешна ду, амма хӀара масала, хӀара юккъера, хӀара йоцуш хенахь, хӀара иштта яздинчу хенахь, гиш аьлла дешна ду цара. И дечках йина хӀуманашна хьалха дуьллуш хенахь дуьллуш. Амма хӀара диллинчу хенахь, хӀара ту аьлла дешна, амма хӀара шек ю со чохь, хӀара ту доцийла. ХӀунда аьлча шина декъехь санна гуш ду кхузахь. Масала, хӀара де бохийла ду. Де. Де. Де бохийла ду, уд аьлла яздина. Амма де санна, де, да, де, де санна дешначу хенахь, урартохь шен метте ваха хуур. Масала, хӀара дуг аьлла дешна дош, хӀара дуг аьлла дешна дош урартохь ка аьлла дешна ду. ХӀара баг бохийла ду. Бага. Бага бохийла ду. Дуьйцург бохийла ду. Дийцар бохийла а ду. Кхайкх, шиъ тӀаьхь-тӀаьхье деанаш хилахь, кхайкх аьлла дийшалуш ду. Кхайкх. Кхайкх, аха. Масала, кхунна тӀехь бе шиъ, кхунна санна шиъ диллина, тӀаьхье би, Урартох би санна дийшина ду, бин санна дийшина ду, кхайкх бин санна дийшало цу хенахь. ХӀара юха аьрз, ге аьлла, ги аьлла дешна ду, амма ге, ги санна, Урартохь шен метте диллинчу хенахь, метта гойтуш санна цхьа дош тӀаьхье гуш долу цигахь. Арз аьлча и маьӀна нийса метте ваху, ги аьлча диллинчу хенахь, хӀара юха дог дохийла ду, хӀара юха хьалар санна хуьлу, Ӏарш, хӀара иб аьлла дешна ду. Иб юха ту, уд, де. Кхузахь англи маттахь: «A heart never created hatred, speech created hatred», аьлла яздина ду. Ӏарбойн маттахь кӀел яздина ду, цара хӀун бохийла ду аьлла. Туркойн маттахь: «Kalp hiçbir zaman nefret yaratmaz, konuşma nefret yaratır», аьлла гочдина. Даго цӀа, нефрет и, нефрет вайнех маттахь ца алалу суна. Нефрет. МостагӀалла дийр дац сан, амма и нийса метте вахь ца хо. Дог Ӏаржалла ма ала вай, цхьа дог Ӏаржалла, хӀо, ца баийтам. Ца баийтам бу, дог Ӏаржалла хӀоттийна дац ала вай. Дийцар дог Ӏаржалла хӀотто сан. Баго, даг чухула. Даг чухула Ӏаржалла ца баийтам ду, баго даг чухула Ӏаржалла я да, дӀабаийтам ду сан. Иштта цхьа маьӀна деккхар, амма и гӀо, хӀинца сумерийн мотт буьйцуш. ДӀабаийтан ду, йистхилла ду, хӀара дӀадаккха дезар гӀо, дӀагӀо. ХӀара уд ма дуй? Ду, ду, уд дала. ДӀабаийтан да, я дӀабаийтан ду. ДӀабаийтан ду. ХӀинца 3000 шо, хӀара, масала, 5000 шо хьалха, 6000 шо хьалха яздина хӀума ма ду. Ду. Амма и иштта яздинехь, хӀара ас яздинарг нийса ду бохуш хьоьжуш вац суна. Сумерийн мотт бу, цунна тӀехь дукха хаам бац, цундела дукха хӀума алалур дац. Нийса дерг и ма ду Ӏилман агӀор хьийжар. Амма лехамаш беш хен, масала, хьоза, кхуза язди вай, масала. Иштта цхьа хьозан сурт ду, кхийти, иштта диллина цара. Кхунна, масала, хийцаделлачу хенахь хӀара хьостаман йоза олу и, хӀо, вайчара зайл йоза цийна, Урартох яздинчу хенахь иштта хийцало. Масала, хӀара хьоза. ХӀара, масала, сумерехь мусен аьлла дешна ду, мусен. ХӀара дошун декъа хуьлу, декъа хуьлуш, Урартох гуш долу, хӀара хьо аьлла дешна ду, масала. Хьо аьлла дешна ду. ТӀаккха хӀара далахь, хӀара хьалхара дакъа ма дуй. И шен метте хӀара хьо аьлла дешна диллинчу хенахь, хьозан аьлла, затен хьозан цӀе гучуйолуш ма ду. Астагфирулла. Кхийти? Масала, хӀара дош, хӀара, масала, адам. Адам саг ала вай, адам ца олу вай. Иштта саган сурт диллина, бӀаьрг биллина, иштта яздина. Кхунна, масала, и юха мел-меллаш хийца а луш, уггар хьалха иштта хилла. Масала, иштта хилла, кхузара иштта цхьа юха сиз диллина. Цул тӀаьхьа хӀара иштта яздина, кхуза кхоъ яздина. Масала, хӀара иштта хилла, цул тӀаьхьа хийцаделла, и хьостаман йозагахь хӀара деха ду, хӀара доца ду. Масала, хӀара, муха олу, сакхи иштта ду. Масала, хӀара саг аьлла дешна ду. Саг аьлла дешна ду, саг бохийла ду. Саг бохийла ду хӀара. ХӀунда зӀе тасалуш ма ю цу хенахь урартуний, сумерий, хӀол йозанаш. Юкъа зӀе тасалуш. Нохчийн маттахь тера дешнаш ша-шен гуш долуш ду. Кхийти? ХӀинца сумерих нохчийн дешнаш дац алар нийса ма дац? Нийса. ХӀара мусар аьлла дешна Ӏилманхой, тӀаккха хӀара урарту хьо дешна, хӀара хьозан ду, тӀаккха хьоза ду бохийла ду. Да. Иштта цхьацца и хӀо, идеограммашна дуьхьал делла и транскрипташ, лекхамаш бина. Цул тӀаьхьа и лекхамаш бинчу хенахь, Ӏилман агӀор хьуьйсучу хенахь юха а шек хила ма еза стагана чохь. Масала, хӀара дош а аьлла дешна ду. Кхетий? Амма хӀара а аьлла дешна ду, амма хӀара персийн маттахь аб бохуьйту. А, новкъа лехьаш. Персийн маттахь аб бохийла ду, Ӏарбойн маттахь ма бохийла ду, туркойн маттахь су бохийла ду, нохчийн маттахь хи бохийла ду, хӀара хи иштта язди вай. Амма хӀара а аьлла дешначу хенахь, урартон йозанаш туьйсучу хенахь, масала, цхьана меттиг кхийттало нохчийн дешнаш гучудолу, амма хӀара хе аьлла шайн метте дӀадиллачу хенахь, ша-шен нохчийн мотт гучуболу. Кхетий? ХӀа, ан метте хе диллича. ХӀа, ан метте хе, ха диллинчу хенахь, ха шайн метте вахуш ду, хан. Ха шайн метте вахуш ду, хи шен метте вахуш ду. Нийса цӀена нохчийн дош гучудолу цу хенахь. Кхетий, цундела хӀара хи аьлла дешича и хӀо, цхьана тӀулгана тӀера массо а йоза, кхун санна иштта хӀо, и эзнаш нийса ца яздина эзнаш дукха дац, амма уьш ши метте, масала, цхьа кхин мисал лу ас, мо, масала, хӀара. ХӀинца дийцахь. Ас боху, хӀара жойна ду сан Айвазянс арахецна. Айвазян. АхӀа. ХӀокхуьнан цӀе дуй хьуна «Расшифровка армянской клинописи» аьлла ю. ХӀаъ. И бохург хӀун ду? И урартийн клинопись шайн ю бохург ду. ХӀаъ. ХӀаъ. ХӀокху кхин еша а ца оьшу, хӀокху метте цӀаро гойту, царна хеташ дерг. ХӀаъ. ХӀаъ. Кхетий? Мел тӀамехь ду вай? Во, и ду, уьш дукха бу бах ас. Оцу меттехь Ӏаш бу бах ас. Бакъ дара. Ӏилманхой дукха, чӀогӀа дукха долуш, жуьгтий санна хьекъал долуш нах бу, бакъдерг дийца деза ду. Бакъ дара. Буй, бу. Бу. Ткъа вай дӀалохкуш, схьалохкуш, дӀалохкуш, схьалохкуш, лелийна ду. Ду. Кхин кӀорге Ӏилманхой бац вай, ацӀа. Бац. Къаьсттана. Бац. ТӀаккха иштта ду аьлла, кхин болу Ӏилманхой буй Европера, цара а яздина. Иштта тидна цхьацца тексташ олуш еш юй, йозанаш. ТӀаккха мухха а ца хаьа суна, цхьа Дала тӀаьхьа цӀе нисбина хир бу уьш, нохчийн дешнаш царна, матта царна тидам мегар дара хӀара аьлла цхьамболчара. Цхьамма аьлла, цхьаъ ваьлла. Дьяконовс, Меликашвилис а цара, Маррас а, цхьа жима Туманянс, Туманов, вернее. Туманов, Туманов, во. Иванов, Туманов, хӀа-хӀа. ХӀа-хӀа, Иванов кхин ву, хӀара хьалха ву. 100 шо хьалха сов ву. ХӀа. Туманян ву и бакъалла дийцича. Муха ву? Туманян, Туманов. Туманян ву. Туманян ву. А, вуй бакъалла. И ах дуьхьа гуьржи, ах эрмало хиллачух тера ду-кх и. ХӀа. Амма дог цӀена стаг хиллачух тера ду. Аста, да, хӀа. Цо кхо дукха яздина вайх лаьцна тӀехь. Кхетий? Оцу тӀе тийжаш боху цхьаболчара, ала а волу, и цуьнан цӀе а йоккху, аса а йоккху. Цуьнан агӀор дац. Джавкян бохуш хилла. Джавкян. Джавкян. Иза эрмало ву. Цо Кавказера меттанаш, Урартан меттанаш, Кавказера меттанаш, индоевропейский меттанаш бохуш, дуккха хӀуманаш яздина. Кхетий? Шена чул дика яздина цо. Царна агӀор дац. Дукхахберш къаьстина хӀара. ХӀокхо цхьа вай хьахош дац кхузахь. Шайн дош масала яздо кхо. Хьайо? Иштта. И хьаьрк дуьллу, тӀаккха шайниг ду хӀара олий, иштта и яздо. Вукхаза хӀара хьаьрк ду о, шайниг ду олий, яздо бухахь. Иштта яздина хӀара. Кхетий, волуш волчунна болх бан атта хир долуш. Ткъа со ас агӀор болх цкъа а шира мотт болу дела, оьрсийн маттахь мёртвый язык олу, дӀабаьлла мотт, хаьлла мотт, йиш хаьлла мотт. Вуй, боцуш болу мотт бохург ду-кх и. Хьо, я табличкаш олу цара, аьлла, цхьа тапча ронда. Поппарехь дина, вуьшта карийча, эхкача. Я цхьана тӀулга тӀехь, пена тӀехь яздича, цигара сурт доккхий, иштта туьдуш ду уьш. ТӀаккха и 300 бен дош карийна дац бохуш дуьйцуш ду, тидам. Царех. 300 дош шадерш а, 100 процент тидам хилча а уьраттал. И цхьа хӀара мотт буй, важа мотт буй ала хала ду, хӀунда? И дешнаш дуккха ас Кавказе лезгийне, кхечу меттанашкахь карадо, карадо. Индоевропейский меттехь карадо. Масала, цхьа алам бу цигахь предложение олу ас иза. Аргиштис Минуахинис кӀанта боху ду, цӀа дуне аьлла яздина ду, и Аргиштис, Аргиштис Минуа кӀанта цӀа дина боху ду бах вайша цхьаболча. ХӀаъ, хӀаъ. ХӀун со кхо и дац бах, масала. ХӀаъ, хӀаъ. Кхетий? Кхета, кхета. Вот вукхара приблизительно иштта, аса ма бахара, тидан вайса цхьаболча ма бахара. Цхьаболча хьаэцна цхьа цигара. ХӀаъ. Цара аьлча. Цхьаннега цхьанне вайчехь и йоза дойзаш а, и элп дойзаш а со а тӀехь вац. Цундела и белла мотт болу дела, цигахь кего хала а долу дела. Со и эза агӀо гӀерташ а вацара. Кхетий? Со уггар чӀогӀа теллиний, бойзашший, Ӏаминий, язбиний болу Европера меттанаш бац? ХӀаъ, хӀаъ. Аса хинниг тӀехь. Индоевропейский лараш ма бай. Да хьажа волавелла, ша дерг вай мотт бу-кх. ХӀунда цара меттахӀоттийна и? ГӀазкхий дош, немцойн дош, французийн дош, ага, аса ваша хьаьвсар вай. Брат, братер, бродер, бразе, индийский маттахь братер, ваша бохург ду аьлла, ахь диллина ду. Иштта систер ду, цхьатерра массеран. Кхетий? Сын бохург ду массеран цхьатерра. А вай доган хьаьжча брат дац, систер дац, дац и? Сын дац вайн. Ага. Дика ца хьаьжча. Дика ца хьаьжча, дика хьаьжча карийна. Да, дика хьаьжча. Дика хьаьжча карийна. ХӀунда карийна? Масала, деха дийца ас. Деха ца дийца, дийцала. И брат боху цара шаьш, цара яздинчун тӀе ма тийжий со. ХӀаъ. Я как курс на ол элша, мох, мох. Мох бац хьуна гӀо. Ага. ХӀаъ, и дитара. Амнат латийла хьан чекхъян. Хьажа. Ага. Брат ду. Ваша ву-кх тахана, вуй? Ву. Цара боху, это не был родной брат, боху цара шаьш. Кхетий? Цхьадолу меттанашка хьаьжча. Это был брат по какому-то союзу мужскому. Ага. Хьо кхетий? Братство. Братство. Ага. Братан, брателло. Ага, брателло. А, аз боху, вана, брат, союз, хьо нохчийн барт ма ду союз. Де-де. Нохчийн барт ду-кх и. Ан, бакъ да. Уггар шира, цара шаьш меттахӀоттийна долу маьӀна дуй, ан, вайгахь ду. Къамел дац, де. Кхетий? ТӀаккха дӀахьаьжча догӀу жуьгтий бац? Цара шаьш шайх бнай брит олу бац. Бнай кӀентий боху ду, ага, брит боху бартан кӀентий. ХӀаъ, хӀаъ. Делаца бина болчу бартан кӀентий боху ду боху. ХӀаъ. И брит, брит боху, иза вай барт бохучуьнга хуьлу, маьӀна вайначун улле хуьлу, Европера меттанашчул а. Бухь вай мотт хуьлу, ала, уггар. КӀоргехь. И цхьа шиъ хилча са ала йиш яц. Ага. Кхин цхьаъ ахь телча, кхин шиъ ахь телча, кхин кхоъ телча. Ша дерг са меттахӀотта, са боху орамаш меттийтар. Орамаш корни олу царах. ХӀаъ. Аса брат, брат бохучуьнга хьажам. Иштта хила дезара аьлла. Кхидерг, кхидерг билгалдешнаш. Прилагательный бохуш. ХӀаъ. Хандешнаш. Мукъаз аз, мукъаз, мукъаз аз. Масала, бер, мел, мед бохуш, меттахӀоттийна сан. Иза шадерш мед боху, вай мед бохург ду. Мел, мел боху, вай мел ду. Ду. Шадерг вай карадоккху ду. Бакъ Ну, муха эр дара, шина вешин мотт къаьсташ хуьлу нагахь, хуьлий, а? Дера. Улле лулахочун мотт къаьсташ хуьлу. Хуьлу, хуьлу. Эзар шернаш дӀадевлла, цхьадолу дешнаш-м дац, церан долуш деш вай, вай долуш церан. Ну, уьш хуьлийла ма дац церан. Кхетий? Цундела со говзанча ас агӀор ву ала гӀерташ ву со. Кхетий, кхетий. ХӀокхунна доккха накъосталла дац сан иштта цхьа. Воккха хиларе тержина иштта дича боху. Ас кхинга аьллера. Хьажал иза, иштта ара элча хӀокхуьнан маьӀна хӀара ду боху. ХӀокху хьаькан маьӀна хӀара ду боху. Уьш, хьажал, лакхара ахь язйо, ма абат мо язйо, аза. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Цунна дуьхьал нохчийн аьзнаш яздича. ТӀаккха и аз юкъахь долу, оцу текст юкъе дош карийна, хӀара дош масала, и аз долуш ду олий, цхьа ши масал даладой? Уггар дика кхо масал далийча, тоийча хуьлу Ӏилман. ШолгӀа озана иштта оцу текст юкъе далийча. Талла йиш хир яра и са а ала гӀерта со. Бакъ. А вуьшта шадерг дӀатесний, цу тӀе вирзиний, лела йиш ма яц вай. Ара Дела идеограф. Дела боху идеограф. Масала, хӀара сизнаш дӀадаккха, ага, хӀара юккъерниг и ю. Цунах тера ю. ХӀая. ХӀара ма буй? Иштта, иштта, иштта. Буй, сед буй иза. Ага. Шумерера дуьйна хьаболуш. Сумерера и дал боху хилла ду, ан боху хилла ду. Черча тӀехь нис боху долуш. Жима хьорф дийцинчу санна. Аха. И паччахьан сингел олу цунна. И гойтуш. Паччахь билгало. Аха, паччахь билгало. ТӀаккха. Аха. МугӀа Салкан халчан чурт олу. МугӀа? ХӀинца олуш ду со хьалха хӀума. Салка? Салкан халч боху стаг хилла. Салкан. Хьалхаваьлла стаг хилла ву иза. О, ЧӀебалахь болчу нахана хьалхаваьлла стаг хилла. Хьалхаваьлла. Бечча хилла-кх иза. ТӀаккха цӀахь бохучунца догӀуш ду-кх иза. Бечча, эла, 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 доша, гуттар кура ваьлла, со сонта ваьлла хилла боху иза тӀаьхьара. Цаьрга хьа ду, церан пхьарса хьа ду. ХӀара и ас жима хьалха аьлла, Дела аьлла яздина йоза ма ду, Урарту. Цунах дирзина ду хӀара. Урарту. ХӀара. Иштта. Тахана 24-гӀа август, 2025-гӀа шера. Метте вайн цӀикара хьалдаьхкина ду. ТӀаккха хӀара кешнаш вайн дай, вара дай хилла кешнаш ду. Шира кешнаш ду. Тахана Туркойн пачхьалкхера веана цхьа Ӏилманча ву. Иза ас вайн черча тӀе цхьацца хӀумаш, хӀун ду, мила ду, и хӀумаш толлуш лелаш ву иза, и накъост. ТӀаккха вайн кхузара, вайн цӀера Тесаев Амин бохуш Ӏилманча ву, иштта хӀара цхьацца черчий, хӀара меттигаший, хӀокхеран таллам беш лелаш, иза а ву хьавалийна. Кхузара хьаьжча, кху яхка тӀулг ма ду, де? ХӀа. ДегӀнах тера хуьлу кхузара хьаьжча. Хуьлу. Ва? Ва. Иштта дегӀнах тера бу. Уьш а. И форма ма ю кхеран. Йиллина форма. И Урартур ду, тӀулгашух дукха эцар стелаш, стелаш. Тера ду ба? Царах цу дукха тера бу хӀара. И форма дукха тера бу. ТӀаккха хӀума гой шуна? ХӀума гой шуна? Берш хилла. Хьажал? Берш хилла. Эцунга хьажа. Аллах, Мухьаммад, сий диллина. Хьажа хӀара юха. Сумерий дин догӀуш. Делин и догӀуш. ХӀа, ялга долу зезаг олу цунах вай. ХӀара. О. ХӀа, хӀа, хӀара гой хьуна, хӀара гой хьуна, хӀокхо ца хуьлуьйту и зуда. Ца хуьлуьйту. ХӀара хӀунда дина тӀаккха иштта? ХӀа, хӀинца ахь хьуна и гикх, хӀинца хьан вала, ас зуда гойтур ю хьуна. Хьан вала? Хьан вала? Коч дӀатосуш йолу. Коьчарш ю. Коьртахь иза зудчунна а юкъа и хӀума гуш ю? Ю, ю. Ара кхузахь ялх сий бу. Ялх Дауд-пайхамар сий да бу. Сийхьарчун юкъа хӀума яц, и дӀочун юкъа хӀума йиллина цо, кхетий? ХӀара просто левзина ма. ХӀокху леррина ага а вогуш, юкъа хӀума йиллина цо. ХӀунда йиллина боху ас? ХӀунда йиллина? И Дауд сий дина хьовса. Хьажал догӀаниг догӀан ду дина гуш ду я? АхӀа, и зуда, кошта. Цуьнан коча хилла хӀумаш гуш ю? ХӀокху хилла ца Ӏаш, кхин лекхахь ю. Уьш гезгаш ю. ХӀорш хӀун ю? ХӀорш гезгаш яц. ХӀорш, со хӀотта тӀулгаш ма хуьлу иштта, горга. Жемчугаш. Суьрхьунашух тера кӀай. ХӀа, жемчуг хилийта? Уьш хилла. Жемчуг хӀун ю ма хаьа хьуна, хаьа? Жемчуг, а. Хи чохь хуьлуш Инжи, инжи олу туркойн. Инжил олу, Инжи. АхӀа, ахӀа. Инжи олу. ХӀа, хӀа, хӀокхунга хьажал, хӀокху хьан веана чӀогӀа шега хьажа боху. Хьажал, хӀокхунна доьхка муха ду? ХӀорш муха ю, хӀо йисте оьхкина хӀумаш гуш ю хьуна? Гуш ю. ХӀорш гуш ю, хьан цаттийна цо. ХӀо мастеро гойтуш ду суна хӀинца художникан, уьш муьлха хӀуманаш ю гойтуш ду цо. Ахчанашах тера ду уьш. Туркойш дукха тосуш ду уьш, ахчанаш ма дуй. ТӀаьхьа-тӀаьхьа дуьллуш иштта. Ахчанаш ду. ХӀара хӀу ю тӀаккха? И? Мел чӀогӀа йина цо, ган кертигаш еш ваьлла, ваьлла. ХӀара хӀу ю? ХӀара хӀу ю? ХӀара хӀу ю? Кале и юкъ. ХӀокху логе яххьаг хьажахьа цо. ХӀара хӀу ю? ХӀара корта ма хуьлуьйтий цо? Корта и гергахь Ӏаш хуьлу и шиъ. Керахь и хӀума ю, и вайна котта хӀу олу ца хаьа, цунна и диттан тӀехь ма южу. И кита вукху керахь кита хуьлу я. тӀехь цхьана меттехь и сан, китт. Чам. Китт. Китт нохчийн стенах олу хаьий хьуна? Дузалли китт олу. Хи чу дуттуш, таьрзаш уллехь луш, яам чу юттуш, уже китт дуй, и цӀоканах дина долу. Китт дузал олу. ТӀоьрмиг бу и. ТӀоьрмиг, тӀоьрмиг сан хӀума. И чӀогӀа. Туьйранаш дуьйцуш, кигий долчу хенахь. Китт хьадестина, чуьра хьа.